«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Страшный. Ҡурҡыныс. Страшный показатель. Ҡурҡыныс күрһәткес. Страшный показатель. Ҡурҡыныс күрһәткес. Радий Хабиров отчитался о снижении страшных показателей погибших при пожарах в новогодние праздники. Радий Хәбиров Яңы йыл байрамдарында була торған ҡурҡыныс күрһәткестәрҙең кәмеүе тураһында хисаплама бирҙе. Радий Хабиров отчитался о снижении страшных показателей погибших при пожарах в новогодние праздники. Радий Хәбиров Яңы йыл байрамдарында була торған ҡурҡыныс күрһәткестәрҙең кәмеүе тураһында хисаплама бирҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».